tolong turunkan hujan setiap hari. Aku rindu suaranya. Aku rindu dinginnya. Juga baunya yang khas aroma patah hati manusia. Jatuh berkali-kali tapi seperti lupa rasanya sakit. Aku ingin menari di bawahnya, menikmati rintikannya yang langsung menusuk kulit jiwa yang sedang rapuh. Aku ingin menangis tanpa harus orang lain tahu. Aku ingin teriak atas semua kegagalan yang sendu. Aku ingin tidurku lelap malam ini, tanpa manusia lain di pikiranku.